Enough! You have troubled me for 3 blocks now, stranger. If you agree to cease this dogged pursuit and leave me to my lamentations, then I will answer your relentless questions. I will tell you why a dead man rides through the streets of Valencia. You see that castle on the hill? That is the home of Rodrigo Diaz, whom Moor and Christian alike call El Cid. It is from the Arabic Sayyid, which means Lord. He is the greatest man who ever lived. The Cid was a knight and loyal vassal of one of the old kings of Spain. When the old king died, his kingdom was partitioned between his surviving sons, Sancho and Alfonso. King Sancho ruled Castile, a windswept barren land named for its many border castles. The Cid continued to serve Castile and its new king, as was his duty. The sly King Alfonso ruled Leon, but openly plotted to become king of all of Christian Spain. There was soon open warfare between Castile and Leon. The struggle climaxed at the Battle of Golpejera, where the Cid attempted to capture the wicked Alfonso. Although the Cid defeated Alfonso's army in combat, the sly king knew there were more devious ways to win a war. Alfonso lured his brother King Sancho to a secret conference below the city walls of Zamora and had him assassinated in the night. With the death of his brother, Alfonso became king of both Leon and Castile, the most powerful king in Christian Spain. The Cid could not trust King Alfonso, yet he was sworn to serve his king, and that man was now Alfonso. The Cid forced King Alfonso to swear an oath upon sacred relics that he had nothing to do with Sancho's death. Before his army and his court, a nervous Alfonso did make his declaration. In so doing, the Cid helped to cement Alfonso's claim as king in the hearts of the people, for they so trusted the Cid. King Alfonso did not recognize that the Cid had done him a service. Instead, Alfonso held a grudge against the man who was the greatest of his knights for ever doubting him. Alfonso also was jealous and suspicious of the Cid's popularity with the soldiers and the common man. He sent the Cid into dangerous battle again and again, but always the Cid emerged victorious. How do I know so much of my Cid, Rodrigo Diaz? I am Jimena of Asturias, and I am the dona of this castle. Rodrigo and I were married in Castile in 1075. Those were among the happiest days of my life, at least when my husband was not being sent to do battle against the Moors. Far to the east in the Holy Land, they speak of only one Muslim expansion, that of the Seljuk Turks. But here in Spain we speak of another, the Moors. The Moors ruled southern Spain for so long that Christian and Muslim often lived side by side with little animosity. Such was the case in the city of Toledo, which was in Moorish lands but inhabited by Christians as well. A political assassination had plunged the city of Toledo into a civil war. Seeing a chance to expand his empire, King Alfonso struck at Toledo under the pretense of restoring order. He ordered the Cid to command the army, though one must wonder if once again he was intentionally putting the Cid in harm's way. Once again the Cid emerged victorious and delivered the city to King Alfonso. Moor and Christian alike shouted his name from the city walls and named him El Cid Campeador, my lord, the conqueror. After nearly 400 years of Moorish rule, the city of Toledo was ruled by a Christian king. But still, Alfonso was not satisfied. He accused the Cid of seeking personal glory at the expense of the crown. When he heard the peasants shouting the name of the Cid instead of Alfonso's own name, he became even more angered. I knew then that our contented lives in Castile were about to end. King Alfonso sent his most loyal and able servant Rodrigo Diaz the Cid into exile with only his horse Bavieca. Myself and our 2 daughters were left at the monastery in Castile. When Rodrigo and I parted,
It felt like a nail being torn from its finger. Rodrigo rode alone into the Castilian winter. He was not alone for long. Everywhere the Cid went, mercenaries and soldiers were eager to follow. Soon he had a small army of his own. But the Cid was not content to wander the wilds of Castile forever. He needed a castle and a lord to serve. This too he found in the most unlikely of places. Motamid, Lord of Zaragoza, was a gifted leader of men, but like many of the Moors, he was also a poet and artist. The cultural achievements of the Moors made the rest of Europe seem barbaric by comparison. As the Cid parleyed with Lord Motamid in his sumptuous palace, he feasted on meals that came floating down an indoor stream. Motamid bestowed rich gifts on the Cid and made him a wealthy man. But the Cid, ever the loyal servant of Castile, convinced Motamid to ratify a treaty making Saragossa part of Castile. The Cid never fought openly against King Alfonso, though he did make enemies with Count Berenguer and other Spanish lords who wanted only tributes of gold from the Moors and were not interested in making alliances with them. Count Berenguer would remain the Cid's enemy for many years. King Alfonso watched with alarm as the combined Christian-Moorish forces of the Cid gained power and prestige. Finally, he could stand it no longer and sent his own army against Motamid's Moors at Saragossa. As much as he would have liked to come to the assistance of his friend Motamid, the Cid could not draw steel against King Alfonso, as he was still the Cid's rightful lord. Since the Cid could not assist him, Motamid was forced to seek help elsewhere. When he contacted the Berbers who lived beyond the sea in Gibraltar, however, he received more than he bargained for. These veiled religious zealots waged a continuous jihad across the barren dunes of the Sahara. Their leader, the fanatical Yusuf, who never showed his face, immediately prepared to cross the ocean into Spain with thousands of men and camels. King Alfonso's army was certain to crumble beneath this new wave of invaders. Alfonso needed only have mentioned that Spain was in jeopardy, and the Cid would have come. And when the Cid did finally come to his king's aid, the Berbers were crushed, and their leader Yusuf was forced to flee back to Africa. The Cid bowed to Alfonso, ready to return to his rightful place as the king's champion. But King Alfonso was angered that the Cid had not arrived sooner, and ordered him to return to his exile. This time, he seized the Cid's wife and children. Many long years did I rot in the dungeons of Castile. The Cid was in exile again, and this time there were no Moors to welcome him in. He wandered the bleak rocks of Castile and wondered if his tale was finally at an end. And yet, a remarkable thing happened. Many mercenaries and knights knew of the tales of the Cid and were eager to follow him, even without a castle. As the Cid wandered further south, more men, Christian and Muslim, joined his army. Eventually, the Cid had a large enough force to carve out a fiefdom of his own. King Alfonso had set his sights on beautiful Valencia, the jewel of the Moorish coast, but the Cid was closer and could get there sooner. If he conquered Valencia, the Cid would have protection not only from the machinations of Alfonso, but also a bulwark against the inevitable second invasion of Yusuf and the Berbers. Events would have unfolded simply then, had not our old enemy, Count Berenguer of Barcelona, picked that moment to strike back at the Cid. How abundant the orange groves and olive trees seemed to the conquerors who had come from bleak Castile. Valencia was a tropical paradise, complete with palm trees, silk market, and abundant fish and waterfowl. After the Cid had secured the castle and saw to the defenses of the city, he sent for me and the children. Our reunion took place on the highest tower of the castle, before a sea that consumed the entire horizon. We turned Valencia into our own kingdom, uniting 8,000 Christian and 20,000 Moorish soldiers.
It was the greatest of the Cid's accomplishments to date. We were far away from the reach of King Alfonso, and Count Berengar himself was safely locked in Valencia's dungeons. In time he would be ransomed, and one of our daughters married to his nephew and heir to ward against future conflicts. If only the tale of the Cid had ended there beneath the Valencian sunsets, but it was not to be. Valencia lay right in the path of the advancing horde of frenzied Yusuf and his Berber hordes. We were trapped and alone in our kingdom of Valencia. The Cid immediately sent out messages for potential allies, but there were few to be found. The Christian kingdom of Aragon was too far away, and King Alfonso of Castile seemed in no hurry to come to the Cid's defense. Even the Cid's old ally, Motamed the Moor, was of no avail. Yusuf had sent him into exile in the Sahara Desert, where he spent the rest of his sad days composing poetry. The Berbers rode around the city for 10 days and nights, shrieking and banging their weapons on shields made of hippopotamus hide. But the Cid comforted his troops, prayed and planned a counterattack. And then the unthinkable happened. During a brilliant surprise attack to capture gold and horses from the Berbers, Rodrigo Diaz, my Cid, was shot by a stray arrow. The surprise attack became a rout, and the Cid's men barely made it back to the castle with his broken body. Rodrigo and I knew he would not last the night, but we also knew that without their Cid to lead them, the soldiers of Valencia would never have the strength to stand against the Berbers. So it was that even as he breathed his last breath, I strapped my husband onto his horse Bavieca and placed his sword Tizon in his hand. Bavieca stood out above the city of Valencia. My one hope was that the men would not realize the charade, realize that their Cid was already dead. It was the twilight of Moorish Spain. The Berber army had been broken, and Valencia withstood the siege. King Alfonso would not allow us to bury the Cid until he could personally attend the funeral. When he arrived, he dispelled all thoughts of interring the Cid into the earth. Instead, the Cid's body was preserved and placed near the altar of the church, seated on an ivory stool that he had captured from the Moors, clothed in precious silk and holding his sword Tizon in his left hand. And who was left to rule in Valencia? King Alfonso of Castile? Or Count Berengar of Barcelona? No. Valencia is mine. It is I, Jimena Diaz, who claims rulership of my dead husband's kingdom. And if the Berbers return to Valencia, it is I whom they shall find commanding the soldiers of Rodrigo Diaz, el Cid Campeador. Genug. Ihr bedrängt mich nun schon 3 Straßen lang, Fremder. Versprecht ihr mir, nicht weiter zu insistieren und mich meinem Lamento zu überlassen, so will ich euch Red und Antwort stehen. Ihr sollt wissen, warum ein Toter durch die Gassen Valencias reitet. Seht ihr die Burg dort auf dem Hügel? Einst lebte dort Rodrigo Diaz, den Mauren wie Christen El Cid nennen. Dies stammt von dem arabischen Wort Sayyid ab, das Herr bedeutet. Er ist der größte Mann, der je gelebt. Der Cid war Ritter und treuer Lehnsmann eines der alten Könige Spaniens. Als der alte König starb, wurde sein Reich zwischen seinen Söhnen Sancho und Alfonso aufgeteilt. König Sancho regierte Kastilien, ein vom Wind gepeitschtes, ödes Land. Der Cid diente weiterhin Kastilien und seinem neuen König, wie seine Pflicht es ihm gebot. Der listige Alfonso herrschte über Leon, machte aber keinen Hehl daraus, dass er König des ganzen christlichen Spaniens werden wollte. Bald herrschte offener Krieg zwischen Kastilien und Leon. Der Höhepunkt der Auseinandersetzung war die Schlacht von Golpillera, in der der Cid versuchte, den heimtückischen Alfonso gefangen zu nehmen. Obwohl der Cid Alfonsos Truppen im Kampf besiegte, wusste der verschlagene König, dass es andere Wege gab, einen Krieg zu gewinnen. Alfonso lockte seinen Bruder Sancho unter einem Vorwand zu einem geheimen Treffen am Fuß der Stadtmauern Zamoras und ließ ihn in der Nacht ermorden. Nach dem Tod seines Bruders wurde Alfonso König von Leon und Kastilien, der mächtigste König im gesamten christlichen Spanien.
Obwohl der Cid König Alfonso nicht traute, hatte er doch geschworen, seinem König zu dienen, und dieser Mann war nun Alfonso. Der Cid zwang König Alfonso, einen Schwur auf heilige Reliquien zu leisten, dass er nichts mit dem Tod Sanchos zu tun hatte. Dies schwor ein nervöser Alfonso vor seiner Armee und seinem Hof. Der Cid trug hierdurch dazu bei, Alfonsos Anspruch auf den Thron im Herzen des Volkes zu festigen, denn dieses vertraute dem Cid vollkommen. König Alfonso erkannte den Dienst nicht, den der Cid ihm erwiesen hatte. Stattdessen nahm er es dem größten seiner Ritter übel, dass dieser an ihm gezweifelt hatte. Mit Missgunst und Argwohn betrachtete Alfonso auch das Ansehen des Cid bei den Soldaten und dem einfachen Volk. Immer wieder schickte er den Cid in gefährliche Schlachten, aus denen dieser jedoch stets als Sieger hervorging. Woher ich so viel über meinen Cid Rodrigo Diaz weiß? Ich bin Jimena von Asturien, die Herrin dieser Burg. Rodrigo und ich vermählten uns in Kastilien im Jahr 1075. Es waren die glücklichsten Tage meines Lebens, zumindest wenn mein Gemahl nicht gegen die Mauren in die Schlacht ziehen musste. Weit im Osten im Heiligen Land ist nur eine muslimische Expansion bekannt, die der Seldschuken. Aber hier in Spanien sprechen wir von einer anderen, der Mauren. Die Mauren herrschten so lange im Süden Spaniens, dass Christen und Moslems oft ohne Zwietracht Seite an Seite lebten. So auch in der Stadt Toledo, die im Land der Mauren lag, aber auch von Christen bewohnt war. Ein politischer Mord hatte Toledo in einen Bürgerkrieg gestürzt. Als König Alfonso seine Chance witterte, sein Königreich auszudehnen, schlug er unter dem Vorwand zu, die Ordnung wiederherzustellen. Er übergab dem Cid den Befehl über die Truppen, wobei fraglich ist, ob er den Cid erneut in Gefahr bringen wollte. Der Cid war wiederum erfolgreich und übergab die Stadt an König Alfonso. Mauren wie Christen riefen seinen Namen von den Stadtmauern und nannten ihn El Cid Campeador, mein Herr, der Eroberer. Nach fast 400 Jahren maurischer Herrschaft wurde Toledo wieder von einem christlichen König regiert. Alfonso jedoch war noch immer nicht zufrieden. Er beschuldigte den Cid, er mehre seinen persönlichen Ruhm auf Kosten der Krone. Als er die Bauern den Namen des Cid und nicht seinen eigenen rufen hörte, wurde sein Ärger noch größer. Damals wusste ich, dass unsere glücklichen Tage in Kastilien gezählt waren. König Alfonso schickte seinen treuesten und tüchtigsten Diener Rodrigo Diaz den Cid in die Verbannung, begleitet nur von Bavieca, seinem Pferd. Ich selbst und unsere beiden Töchter blieben in einem Kloster in Kastilien zurück. Als Rodrigo von mir ging, war mir, als würde mir das Herz herausgerissen. Rodrigo ritt allein in den kastilischen Winter hinaus. Er sollte nicht lange allein bleiben. Wohin der Cid auch ging, folgten ihm bald Söldner und Soldaten. Bald hatte er eine kleine Armee hinter sich geschart. Aber der Cid war es müde, die Einöden Kastiliens zu durchstreifen. Er brauchte eine Burg und einen Herrn, dem er dienen konnte. Auch diese fand er an einem sehr ungewöhnlichen Ort. Motamid, der Fürst von Saragossa, war ein begabter Anführer. Jedoch wie viele andere Mauren auch ein Poet und Künstler. Im Vergleich zum kulturellen Schaffen der Mauren erschien der Rest Europas primitiv und barbarisch. Während der Unterredung mit Fürst Motamid in dessen prächtigem Palast wurde der Cid mit Speisen bewirtet, die auf einem künstlichen Strom daherglitten. Motamid beschenkte den Cid reich und machte ihn zu einem wohlhabenden Mann. Doch der Cid, stets ein getreuer Diener Kastiliens, überzeugte Motamid, einen Vertrag zu unterzeichnen, der Saragossa zu einem Teil Kastiliens machte. Der Cid kämpfte niemals offen gegen König Alfonso. Er war jedoch mit Graf Berenguer und anderen spanischen Fürsten verfeindet, die lediglich an den Goldtributen der Mauren und nicht an einem Bündnis mit ihnen interessiert waren. Graf Berenguer sollte lange Jahre der Feind des Cid bleiben. Beunruhigt sah König Alfonso mit an, wie die Armee des Cid aus Christen und Mauren an Stärke und Ansehen gewann.
Als er es schließlich nicht länger ertragen konnte, schickte er seine eigenen Truppen gegen Motamids Mauren in Saragossa. So gerne der Cid seinem Freund Motamid auch zu Hilfe gekommen wäre, konnte er doch sein Schwert nicht gegen König Alfonso erheben, dessen rechtmäßiger Untertan er immer noch war. Da der Cid ihm nicht beistehen konnte, musste Motamid anderswo Hilfe suchen. Als er jedoch die Berber jenseits des Meeres in Gibraltar benachrichtigte, sollte er mehr Hilfe erhalten, als ihm lieb war. Diese verschleierten religiösen Fanatiker überzogen die kargen Dünen der Sahara mit einem anhaltenden Glaubenskrieg. Ihr Anführer, der fanatische Yusuf, der niemals sein Gesicht zeigte, machte sich umgehend auf, mit Tausenden von Männern und Kamelen nach Spanien überzusetzen. König Alfonsos Truppen würden unter dem Ansturm der neuen Eindringlinge zertrampelt werden. Alfonso hätte die Gefahr für Spanien nur mit einem Wort zu erwähnen brauchen und der Cid wäre herbeigeeilt. Als der Cid seinem König dann doch noch zur Hilfe kam, wurden die Berber vernichtend geschlagen und Yusuf musste zurück nach Afrika fliehen. Bereit, seinen rechtmäßigen Platz als des Königs Elite-Ritter wieder einzunehmen, verbeugte sich der Cid vor Alfonso. Dieser jedoch war erzürnt, dass der Cid nicht früher gekommen war und schickte ihn zurück ins Exil. Dieses Mal blieben auch seine Frau und Kinder nicht verschont. Lange Jahre dauerte mein Siechtum in den Verließen Kastiliens. Der Cid war erneut in der Verbannung. Aber dieses Mal hießen ihn die Mauren nicht willkommen. Inmitten der kargen Felslandschaft Kastiliens fragte er sich, ob dies nun das Ende seiner Geschichte sei. Doch dann geschah etwas Außergewöhnliches. Viele Söldner und Ritter hatten von der Geschichte des Cid gehört und brannten darauf, sich ihm anzuschließen. Als der Cid weiter gen Süden ging, schlossen sich immer mehr Männer, Christen wie Moslems, seiner Gefolgschaft an. Schließlich war der Cid stark genug, ein eigenes Lehnsgut zu errichten. König Alfonso hatte ein Auge auf das prächtige Valencia geworfen, die Perle der maurischen Küste. Der Cid hatte jedoch einen Vorsprung und konnte schneller dort sein. Wenn er Valencia eroberte, wäre der Cid nicht nur gegen die Intrigen Alfonsos geschützt, sondern könnte auch ein Bollwerk gegen den unvermeidlichen zweiten Einfall Yusufs errichten. Die Geschichte hätte ihren Lauf genommen, hätte nicht unser alter Feind Graf Berenguer von Barcelona diesen Moment genutzt, den Cid anzugreifen. Wie üppig erschienen doch die Orangenhaine und Olivenbäume den Ankömmlingen aus dem trostlosen Kastilien. Valencia war ein tropisches Paradies mit Palmen, einem Seidenmarkt und reichlich Fisch- und Wasservögeln. Nachdem der Cid Burg und Stadt befestigt hatte, ließ er nach mir und den Kindern schicken. Unsere Wiedervereinigung fand auf dem höchsten Turm der Burg statt, vor einem Meer, das den gesamten Horizont einnahm. Wir machten Valencia zu unserem Königreich und vereinten darin 8.000 christliche und 20.000 maurische Soldaten. Dies war die größte Leistung, die der Cid je vollbrachte. König Alfonso konnte uns hier nichts anhaben und der Graf Berenguer war in den Verließen Valencias in sicherer Verwahrung. Er würde bei Zeiten losgekauft werden und eine unserer Töchter würde seinen Neffen oder Erben heiraten, um uns vor zukünftigen Auseinandersetzungen zu schützen. Wäre die Geschichte des Cid doch nur hier zu Ende gegangen, aber es sollte nicht sein. Valencia lag genau auf dem Weg von Yusuf und seinen Berberhorden. Wir waren isoliert und gefangen in Valencia. Der Cid sendete sofort Nachrichten an potenzielle Verbündete aus. Es fanden sich aber nur wenige. Das christliche Königreich von Aragon war zu weit entfernt und König Alfonso von Kastilien schien es nicht allzu eilig zu haben, dem Cid zu Hilfe zu kommen. Selbst der alte Verbündete des Cid, Motamid der Maure, konnte nicht eingreifen. Yusuf hatte ihn in die Sahara verbannt, wo er den Rest seines traurigen Lebens damit verbrachte, Gedichte zu schreiben. Die Berber umkreisten die Stadt 10 Tage lang, kreischten und schlugen ihre Waffen gegen Schilde aus Flusspferdhaut. Der Cid jedoch beruhigte seine Männer, betete und plante einen Gegenangriff. Und dann geschah das Undenkbare. Während eines brillanten Überraschungsangriffs, dessen Ziel es war, Gold und Pferde von den Berbern zu erbeuten, wurde der Cid von einem verirrten Pfeil getroffen. Der Überraschungsangriff entwickelte sich zu einer wilden Flucht und die Männer des Cid konnten sich und den Verwundeten nur um Haaresbreite in die Burg retten. Rodrigo und ich wussten,
dass er die Nacht nicht überleben würde. Aber wir wussten auch, dass die Soldaten von Valencia ohne den Cid als ihren Anführer niemals die Kraft haben würden, den Berbern zu widerstehen. So kam es, dass ich ihn, gerade als er seinen letzten Atemzug tat, auf sein Pferd Bavieca schnallte und ihm sein Schwert Tizon in die Hände gab. Bavieca stand hoch über der Stadt. Ich hoffte inbrünstig, dass die Männer die Scharade nicht durchschauen und erkennen würden, dass ihr Cid bereits tot war. Der Herbst des maurischen Spaniens war da. Die Berberarmee wurde geschlagen und Valencia widerstand der Belagerung. König Alfonso untersagte uns, den Cid zu begraben, bis er persönlich an dem Begräbnis teilnehmen konnte. Als er dann eingetroffen war, dachte er nicht daran, den Cid der Erde zu übergeben. Stattdessen wurde der Leichnam des Cid konserviert und in der Kirche neben dem Altar auf einem elfenbeinernen, von den Mauren erbeuteten Stuhl sitzend aufgebahrt, in kostbare Seide gehüllt, sein Schwert Tizon in der Linken haltend. Und wer sollte nun Valencia regieren? König Alfonso von Kastilien oder Graf Berenguer von Barcelona? Niemals. Valencia ist mein. Ich, Jimena Díaz, beanspruche das Königreich meines toten Gemahls. Und wenn die Berber nach Valencia zurückkehren, werde ich es sein, die Soldaten von Rodrigo Díaz, el Cid Campeador, anführt. Assez. Cela suffit, étranger. J'en ai assez que vous m'importuniez de la sorte. Si vous acceptez de cesser cette poursuite obstinée et de me laisser à mon chagrin, alors je répondrai à vos implacables questions. Je vais vous dire pourquoi un homme mort hante à cheval les rues de Valence. Vous voyez ce château sur la colline? C'est celui de Rodrigo Díaz, du Cid, comme l'appellent les morts et les chrétiens. Ce nom vient de l'arabe Saïd, qui signifie « Monseigneur ». C'est le plus grand homme qui ait jamais vécu. Le Cid était un chevalier et fidèle serviteur de l'un des vieux rois d'Espagne. À la mort de celui-ci, son royaume a été partagé entre ses deux fils, Sanche et Alphonse. Le roi Sanche a hérité de la Castille. Cette région aride et balayée par les vents doit son nom aux nombreux châteaux qui jalonnent ses frontières. Le Cid a continué à servir la Castille et son nouveau roi comme il se devait. Le perfide roi Alphonse gouvernait Léon, mais il conspirait ouvertement pour devenir le souverain de toute l'Espagne chrétienne. Bientôt, la guerre éclate entre la Castille et Léon. Le conflit atteint son paroxysme lors de la bataille de Corpejera, au cours de laquelle le Cid a essayé de capturer Alphonse, le méchant. Bien que le Cid ait imposé la défaite à l'armée d'Alphonse, le roi rusé connaissait des manières détournées de gagner une guerre. Ayant attiré son frère, le roi Sanche, à une réunion secrète sous les remparts de Zamora, il le fit assassiner pendant la nuit. C'est ainsi qu'Alphonse VI devint roi de Castille et de Léon, le souverain le plus puissant de l'Espagne chrétienne. Le Cid n'avait aucune confiance en cet homme, mais comme il avait prêté serment de toujours servir son roi, il ne pouvait échapper à son devoir. Il a alors contraint le roi Alphonse à jurer sur des reliques sacrées qu'il n'était pas impliqué dans la mort de son frère Sanche. Nerveux, le roi s'est exécuté devant son armée et sa cour. Comme le Cid était très estimé, il a ainsi contribué à ce que soit légitimé l'avènement d'Alphonse VI dans le cœur de son peuple. Le roi Alphonse n'a jamais reconnu la contribution du Cid. Au contraire, il lui en a toujours voulu d'avoir douté de sa personne. Il était également jaloux et suspicieux de la popularité du plus grand de ses chevaliers, tant auprès de ses soldats que du peuple. Il envoya maintes et maintes fois le Cid dans de dangereuses batailles, dont le Cid revenait toujours victorieux. Comment puis-je si bien connaître Rodrigo Díaz, dit le Cid? Il m'a épousée en Castille en 1075. Je suis Chimène des Asturies et ce château m'appartient. Lorsque mon mari ne partait pas se battre contre les morts, je coulais les jours les plus heureux de mon existence. Dans les lointaines contrées d'Orient, en Terre Sainte, il ne parle que d'une domination musulmane, celle des Turcs seldjoukides. Ici, en Espagne, nous parlons de celle des morts. Ces derniers ont régné si longtemps dans le sud du pays que chrétiens et musulmans ont fini par cohabiter sans grande animosité. La ville de Tolède, par exemple, qui se trouvait sur le territoire maure, était aussi habitée par des chrétiens.
Un assassinat politique avait plongé Tolède dans une guerre civile. Et voyant l'opportunité d'agrandir son empire, le roi Alphonse a attaqué la ville, sous prétexte d'y ramener l'ordre. Il ordonna aussi de prendre le commandement de l'armée, et l'on est en droit de se demander si, une fois encore, il ne le mettait pas sciemment en danger. Le Cid en est sorti de nouveau victorieux et il a remis la ville au roi Alphonse. Maures et chrétiens scandaient son nom depuis les remparts de la ville et l'appelaient le Cid Campeador, Monseigneur le Conquérant. Après 400 ans sous la domination des Maures, Tolède est gouvernée par un roi chrétien. Alphonse VI n'était toujours pas satisfait. Il reprochait au Cid de rechercher sa propre renommée aux dépens de la couronne. Les paysans qui criaient le nom du Cid plutôt que le sien n'ont fait qu'attiser sa colère. J'ai alors compris que notre vie heureuse en Castille touchait à sa fin. Au cours de l'hiver, le roi Alphonse a envoyé en exil le Cid, son plus fidèle serviteur, avec pour seul compagnon son cheval Bavieca. Nos 2 filles et moi sommes restés dans un monastère de Castille. Notre séparation a été un moment effroyablement douloureux. Mon mari n'est pas resté seul longtemps. Sur son passage, le Cid rencontre des mercenaires et des soldats prêts à le suivre. Et il se retrouve bientôt à la tête d'une petite armée. Mais il ne voulait pas passer son temps à courir les contrées sauvages de Castille. Il lui fallait un château et un seigneur à servir. Son souhait n'allait pas tarder à se réaliser en un lieu fort inattendu. Al-Mutamid, seigneur de Saragosse, excellait à diriger les hommes, mais comme de nombreux Maures, il affectionnait également la poésie et l'art. Les réalisations culturelles des Maures ne trouvaient aucun pendant en Europe. Alors que le Cid conversait avec le seigneur Al-Mutamid dans son somptueux palais, un petit cours d'eau acheminait les mets les plus raffinés jusqu'à leur table. Al-Mutamid a couvert le Cid de somptueux cadeaux et en a fait un homme riche. En fidèle serviteur de la Castille, il a même réussi à convaincre son hôte de signer un traité par lequel Saragosse intégrait la Castille. Le Cid n'a jamais combattu le roi Alphonse. En revanche, il s'est aliéné le comte Bérenger et d'autres seigneurs espagnols avides des tribus en or des Maures, mais dédaignant toute alliance. Le comte allait rester l'ennemi du Cid pendant de nombreuses années. Le roi Alphonse s'inquiétait à mesure que les forces armées du Cid, composées de soldats chrétiens et Maures, gagnaient en puissance et en prestige. Il finit par ne plus tenir et il envoya son armée combattre les Maures de Al-Mutamid à Saragosse. Tout en souhaitant venir en aide à son ami Al-Mutamid, le Cid ne pouvait pas prendre les armes contre le roi Alphonse, qui restait son seigneur légitime. Comme il ne pouvait pas compter sur le Cid, Al-Mutamid s'est vu contraint de chercher de l'aide ailleurs. Il a alors contacté les Berbères qui vivaient en face de Gibraltar. Ces hommes voilés menaient une véritable guerre sainte dans les dunes arides du Sahara. Youssouf ibn Tarfin, leur chef fanatique, qui n'avait jamais montré son visage, s'est immédiatement préparé à traverser l'océan pour gagner l'Espagne avec des milliers d'hommes et de chameaux. Il était évident que l'armée du roi Alphonse ne pourrait pas résister à cette nouvelle vague d'envahisseurs. Il suffisait au roi Alphonse de signaler que l'Espagne était en danger pour que le Cid accourt. Lorsqu'enfin il porte secours au souverain, les Berbères sont écrasés et leur chef est contraint de se replier en Afrique. Le Cid s'incline devant Alphonse VI, prêt à reprendre sa place légitime de défenseur du roi. Furieux que le Cid ne se soit pas manifesté plus tôt, celui-ci le renvoie en exil. Il m'a retenue prisonnière avec mes enfants pendant de nombreuses années, où j'ai dépéri dans les cachots de Castille.
Le Cid s'est retrouvé sur les chemins de l'exil, et cette fois-ci, il n'y avait même pas de mort pour l'accueillir. Errant sur les terres vantées de Castille, il se demandait s'il avait encore un avenir. Une fois encore, un événement remarquable se produisit. De nombreux mercenaires et chevaliers connaissant les aventures du Cid étaient prêts à le rejoindre, même sans château. Alors qu'il se dirigeait plus au sud, d'autres hommes, chrétiens et musulmans, sont venus gonfler les rangs de son armée. Mon mari était maintenant assez puissant pour établir son propre fief. Le roi Alphonse avait jeté son dévolu sur Valence, joyau de la côte mauresque. Cependant, le Cid, qui en était plus proche, pouvait s'en emparer plus rapidement. S'il parvenait à conquérir Valence, il serait protégé non seulement des machinations du roi Alphonse, mais également d'une deuxième et inéluctable invasion berbère. Les événements se seraient alors déroulés simplement si notre vieil ennemi, le comte Béranger de Barcelone, n'avait pas choisi ce moment pour se venger du Cid. Les conquérants venus de l'aride Castille étaient émerveillés par l'abondance d'oranges et d'olives. Valence était un paradis tropical avec des palmiers, un marché de la soie, quantité de poissons et de gibier d'eau. Après avoir mis le château en sécurité et veillé au système de défense de la ville, le Cid m'a fait venir avec les enfants. Nos retrouvailles se sont déroulées sur la tour la plus élevée du château, face à une mer immense. Nous avons fait de Valence notre royaume. Notre armée comptait 8000 soldats chrétiens et 20 000 soldats morts. C'était le plus grand succès du Cid. Nous étions hors de portée du roi Alphonse, et le comte Béranger était emprisonné dans les cachots de la ville. Par la suite, il sera libéré, et une de nos filles épousera son neveu et héritier afin d'éviter tout futur conflit. Si seulement l'histoire du Cid s'était arrêtée là, sous le soleil de Valence. Mais non. Valence était dans la ligne de mire des hordes berbères déchaînées de Youssouf ibn Tarfin. Nous étions cernés et isolés dans notre royaume de Valence. Le Cid a immédiatement recherché des alliés potentiels, mais en vain. Le royaume chrétien d'Aragon était trop éloigné et le roi de Castille ne paraissait pas pressé de venir nous soutenir. Même le vieil allié du Cid, Al-Mutamid, n'a été d'aucun secours. Youssouf ibn Tarfin l'avait envoyé en exil dans le désert du Sahara, où il a passé le reste de ses tristes jours à composer de la poésie. Les Berbères ont tourné autour de la ville pendant 10 jours et 10 nuits, en hurlant et en frappant violemment leurs âmes sur des boucliers en cuir d'hippopotame. Pendant ce temps, le Cid confortait ses troupes, priait et préparait une contre-attaque. C'est alors que l'impensable s'est produit. Lors d'une brillante attaque surprise pour se saisir de l'or et des chevaux berbères, Rodrigue Diaz, mon Cid, a été atteint par une flèche perdue. L'attaque s'est transformée en débâcle et les hommes du Cid ont eu bien du mal à le ramener jusqu'au château. Rodrigue et moi-même savions que sa fin était proche, mais nous savions également que sans leur chef, les soldats de Valence n'auraient pas la force de résister aux Berbères. C'est pourquoi, alors même qu'il agonisait, j'ai hissé mon mari sur son cheval Babieca et lui ai placé son épée Tissonne dans la main. Babieca s'est avancé, surplombant Valence. Je n'avais qu'un espoir, que les hommes ne se rendent pas compte de la dissimulation, qu'ils ne réalisent pas que leur chef était déjà mort. L'ère de l'Espagne morte touchait à sa fin. L'armée berbère avait été battue et Valence avait résisté au siège. Le roi Alphonse a tenu à assister en personne aux funérailles du Cid. Ne voulant pas entendre parler d'ensevelissement, il a décidé que le corps de mon mari serait conservé près de l'autel de l'église, sur un tabouret en ivoire qu'il avait pris aux morts. Vêtu de soie, il tient à jamais son épée Tissonne dans la main gauche. Et selon vous, qui a alors gouverné Valence, le roi Alphonse de Castille ou le comte Béranger de Barcelone? Non, Valence m'appartient. C'est moi, Chimène Diaz, qui revendique le royaume de mon époux défunt. Si les Berbères reviennent à Valence, ils me trouveront à la tête des soldats de Rodrigo Diaz, le Cid Campeador. Basta. Mi hai tormentato per 3 isolati, straniero.
Fammi la cortesia di smetterla di perseguitarmi e lasciami ai miei lamenti. Poi risponderò alle tue insistenti domande. Ti racconterò in quale modo un uomo morto poté cavalcare per le strade di Valencia. Vedi quel castello sulla collina? Quella è la casa di Rodrigo Díaz, meglio conosciuto da Mori e cristiani come il Cid, che deriva dall'arabo Said e significa signore. Il Cid era il più grande uomo che sia mai vissuto, un cavaliere, un leale vassallo di uno dei vecchi re di Spagna. Quando il vecchio re morì, il suo regno venne spartito tra i suoi figli Sancho e Alfonso. Re Sancho governò la Castiglia, una terra arida e battuta dai venti, così chiamata per le sue numerose fortificazioni di confine. Il Cid continuò a servire la Castiglia e il suo nuovo re, come era suo dovere. Lo scaltro re Alfonso governava la regione di León, ma aspirava apertamente a divenire re di tutta la Spagna cristiana. In breve, fra Castiglia e León fu guerra aperta. La lotta raggiunse il culmine nella battaglia di Golpejera, dove il Cid tentò di catturare il malvagio Alfonso. Sebbene il Cid avesse sconfitto in battaglia l'esercito di Alfonso, l'astuto re sapeva che esistono molti modi per vincere una guerra. Alfonso tese un tranello a suo fratello, il re Sancho, un incontro segreto di notte sotto le mura di Zamora, e lo fece uccidere. Con la morte del fratello, Alfonso divenne re delle province di Leone e Castiglia, vale a dire il più potente re della Spagna cristiana. Il Cid non riponeva alcuna fiducia in Alfonso, ancorché avesse giurato di servire il suo re. E questi ora era Alfonso. Il Cid pretese che il re Alfonso giurasse sulle sacre reliquie di non aver nulla a che fare con la morte di Sancho. Al cospetto del suo esercito e dell'intera corte, un nervoso Alfonso fece il giuramento. In questo modo il Cid contribuì a rinsaldare nel cuore della gente l'opinione che Alfonso fosse re a buon diritto, dal momento che il popolo aveva piena fiducia nel Cid. Re Alfonso non riconobbe mai che il Cid gli aveva così reso un servigio. Al contrario, nutrì rancore per quell'uomo che era il più grande dei suoi cavalieri, ma aveva sempre dubitato di lui. Alfonso del resto era geloso e sospettoso della grande popolarità che il Cid riscuoteva presso l'esercito e il popolo. Lo mandò quindi a combattere molte battaglie pericolose, ma il Cid tornava sempre vincitore. Chiedi perché so tante cose del mio Cid, Rodrigo Díaz. Io sono Jimena d'Asturia, signora di questo castello. Rodrigo mi prese in moglie in terra di Castiglia nel 1075. Quelli sono stati 3 giorni più felici di tutta la mia vita, quando il mio signore non veniva mandato a combattere i Mori. Nel lontano Oriente, in Terra Santa, l'unica espansione musulmana di cui si narra è quella dei turchi selgiukidi. Ma qui in Spagna noi ne abbiamo conosciuta un'altra, quella dei Mori. I Mori hanno governato la Spagna così a lungo che cristiani e musulmani spesso convivevano senza ostilità. Così era nella città di Toledo, situata nel territorio dei Mori, ma abitata anche dai cristiani. A causa di un assassinio politico, la città di Toledo fu travolta dalla guerra civile. Intravedendo la possibilità di espandere i confini del suo regno, re Alfonso il Grande decise di attaccare Toledo con la pretesa di riportare l'ordine. Mise il Cid al comando del suo esercito, approfittando ancora una volta dell'occasione per esporlo al pericolo. Ancora una volta il Cid tornò vittorioso e consegnò la città a re Alfonso. Mori e cristiani allo stesso modo acclamavano il suo nome dalle mura della città e lo chiamavano Cid Campeador, il signore conquistatore. Dopo quasi 400 anni di dominazione moresca, la città di Toledo tornò sotto il dominio di un re cristiano. Ma Alfonso non era ancora soddisfatto. Accusò il Cid di cercare la gloria personale a spese della corona. Quando udì i contadini acclamare il nome del Cid e non il suo, Alfonso si infuriò ancora di più. Capii solo più tardi che la nostra vita serena in Castiglia era giunta al termine. Re Alfonso mandò in esilio il suo più leale e abile servitore, Rodrigo Díaz, detto il Cid, con la sola compagnia del suo fedele destriero, Bavieca. Io stessa fui lasciata con le nostre 2 figliole in un monastero in Castiglia. Quando ci separammo, Rodrigo e io ci sentivamo come se una parte del corpo ci fosse strappata.
Rodrigo, solo con il suo destriero, cavalcò nel rigido inverno castigliano, ma non rimase solo per molto. Ovunque andasse, il Cid trovava mercenari e soldati disposti a seguirlo e in breve ebbe ai suoi ordini un piccolo esercito. Ma il Cid non aveva di certo intenzione di vagare per la desolata Castiglia in eterno. Voleva un castello e un signore a cui offrire i propri servigi, e alla fine lo trovò nel più improbabile di tutti i luoghi. Motamid, signore di Saragozza, era un capo molto dotato e, come molti mori, era anche un artista e si dilettava di poesia. A confronto con le conquiste culturali dei Mori, il resto dell'Europa sembrava molto arretrato allora. A colloquio con Motamid nel suo sontuoso palazzo, il Cid poteva deliziarsi con ricchi cibi che venivano portati direttamente da un ruscello che scorreva all'interno delle sale. Motamid gli elargì doni di valore e fece di lui un uomo ricco, ma il Cid, leale alla corona di Castiglia, convinse Motamid a ratificare un trattato che riconosceva Saragozza come parte della Castiglia. Sebbene si fosse inimicato il conte Berengario e altri signori spagnoli che non cercavano alleanze pacifiche con i Mori, ma volevano solo il loro oro in tributo, mai il Cid si trovò a combattere apertamente contro re Alfonso. Per molti anni il conte Berengario sarebbe stato il nemico per eccellenza del Cid. Re Alfonso guardava con preoccupazione all'alleanza fra forze cristiane e more che portava potere e prestigio al Cid, e alla fine si risolse a inviare il proprio esercito contro i Mori di Motamid a Saragozza. Per quanto desiderasse correre in aiuto del suo amico Motamid, il Cid non poteva incrociare la spada contro Re Alfonso, perché riconosceva in lui ancora il suo legittimo sovrano. Dal momento che il Cid non poteva aiutarlo, Motamid fu costretto a cercare rinforzi altrove. Ma quando contattò i berberi oltre lo stretto di Gibilterra, tuttavia ricevette molto più di quanto stesse cercando. Da sempre questi velati fanatici della religione portavano avanti la jihad, la guerra santa, tra le aride dune del Sahara. Il loro capo, l'integralista Yusuf, che mai mostrò il suo volto, si preparò immediatamente ad attraversare lo stretto per sbarcare in Spagna con migliaia di uomini e cammelli. L'esercito di Re Alfonso era destinato a soccombere sotto questa nuova ondata di invasori. Ad Alfonso sarebbe bastato dire che la Spagna era in pericolo e il Cid si sarebbe precipitato in suo aiuto. E infatti, quando il Cid giunse in soccorso del suo re, i berberi furono sconfitti e Yusuf fu costretto a darsi alla fuga verso l'Africa. Il Cid si inchinò al cospetto di Re Alfonso, ben disposto a riprendere subito il ruolo di campione del re che gli spettava di diritto. Ma Alfonso era infuriato con il Cid perché non era arrivato prima e gli ordinò di ritornare in esilio. Ma questa volta fece anche di peggio. Imprigionò la moglie e le figlie del Cid. Per molti anni fu lasciata a marcire nelle segrete della Castiglia. Il Cid si trovava ancora in esilio e questa volta non c'erano mori pronti ad accoglierlo. Errava per la desolata Castiglia, chiedendosi se la sua storia fosse finalmente giunta al termine, quando si verificò un evento inatteso. Molti mercenari e cavalieri erano venuti a conoscenza delle vicissitudini del Cid ed erano ansiosi di seguirlo, anche se non aveva un feudo. Man mano che il Cid si spostava a sud, sempre più uomini, cristiani e mori si univano alla sua armata. Alla fine il Cid aveva una forza tale da poter aspirare a crearsi un feudo per conto proprio. Re Alfonso aveva messo gli occhi sulla splendida città moresca di Valencia, gemma della costa, ma il Cid era più vicino e poteva raggiungere la città più velocemente. Impadronendosi di Valencia, il Cid non solo sarebbe stato al sicuro dalle macchinazioni di Alfonso, ma avrebbe anche potuto opporre un baluardo contro la seconda inevitabile invasione dei berberi di Yusuf. Gli eventi avrebbero preso una piega favorevole se il nostro antico nemico di sempre, il conte Berengario di Barcellona, non avesse scelto proprio quel momento per colpire alle spalle il Cid. Come dovettero apparire abbondanti agli occhi dei conquistatori provenienti dalla Brulla Castiglia gli aranceti e gli oliveti della costa valenziana. Valencia era un paradiso tropicale, ricca di palme, con un mercato della seta e con pesci e uccelli acquatici in abbondanza. Il Cid si assicurò che la città e il castello fossero ben difesi, quindi mandò a chiamare me e le bambine. Ci ricongiungemmo sulla torre più alta del castello, davanti al mare che occupava l'intero orizzonte.
Facemmo di Valencia il nostro regno, dotato di un esercito composto da 8.000 soldati cristiani e 20.000 mori. Era la più grandiosa di tutte le imprese del Cid. Eravamo lontani dalle trame di re Alfonso e lo stesso conte Berengario si trovava rinchiuso nelle prigioni di Valencia, dove non poteva nuocere. Tempo dopo Berengario sarebbe stato riscattato e una delle nostre figlie sarebbe andata in moglie a un suo nipote ed erede, in modo da preservarci da futuri conflitti. Avesse voluto il cielo che la storia del Cid fosse giunta al termine così, fra i tramonti di Valencia. Ma non doveva finire così. Valencia infatti si trovava proprio sul cammino dell'impetuosa avanzata di Yusuf e delle sue orde berbere. Eravamo intrappolati nel nostro regno a Valencia e il Cid inviò immediatamente richieste d'aiuto, ma erano ben pochi quelli disposti a venire in nostro soccorso. Il regno cristiano d'Aragona era troppo distante e il re Alfonso non sembrava aver fretta di venire in difesa del Cid. Anche il vecchio alleato del Cid, Motamidi il Moro, non poteva esserci d'aiuto. Yusuf lo aveva cacciato in esilio nel deserto del Sahara, dove passò il resto dei suoi tristi giorni componendo poesie. I berberi misero sotto assedio la città per 10 giorni e 10 notti, cavalcando furiosamente intorno alle mura e urlando e battendo con le armi sugli scudi di pelle di ippopotamo. Il Cid dava coraggio ai suoi uomini, pregava e si preparava al contrattacco. Quando ecco che accadde l'inimmaginabile. Durante un brillante attacco a sorpresa per sottrarre ai berberi il bottino e i cavalli, Rodrigo Diaz, il mio Cid, venne colpito da una freccia vagante. L'azione si trasformò in una completa disfatta e gli uomini del Cid riuscirono a malapena a tornare al castello portando il suo corpo ferito. Rodrigo e io sapevamo che il Cid non sarebbe sopravvissuto a quella notte, ma sapevamo anche che senza il loro Cid a guidarli, i soldati di Valencia non avrebbero avuto la forza di fronteggiare i berberi. Così, proprio mentre esalava l'ultimo respiro, legai mio marito con le cinghie sul dorso del suo cavallo, Bavieca, e gli misi in pugno la sua spada, Tizzona. Bavieca attraversò al galoppo le mura di Valencia. La mia unica speranza era che gli uomini non cogliessero l'inganno, non capissero che il loro Cid era già morto. La Spagna moresca era giunta al suo crepuscolo. L'esercito berbero venne sconfitto e Valencia resistette all'assedio. Re Alfonso non avrebbe permesso che venisse data sepoltura al Cid se non avesse potuto presenziare personalmente alla cerimonia. Ma quando alla fine arrivò le speranze di riuscire a far riposare il Cid sottoterra si dileguarono. Al contrario, il corpo del Cid fu imbalsamato e posto vicino all'altare della chiesa, vestito di finissima seta, con la sua spada Tizzona stretta nella mano sinistra e seduto su un prezioso scanno d'avorio che lui stesso aveva sottratto ai Mori. E a chi venne affidato il governo di Valencia? Al re Alfonso di Castiglia o al conte Berengario di Barcellona? A nessuno dei due. Valencia è mia. Io, Jimena Diaz, sono il legittimo successore del regno del mio defunto marito. E se i berberi torneranno a Valencia, sarò sempre io a comandare le truppe di Rodrigo Diaz, il Cid Campeador. Basta. Me llevas molestando un trecho, forastero. Si aceptas desistir de esta tenaz persecución y dejarme luego a solas con mis recuerdos, responderé a tus implacables preguntas. Te contaré por qué un hombre muerto cabalga por las calles de Valencia. ¿Ves aquel castillo sobre la colina? Es el hogar de Rodrigo Díaz, a quien moros y cristianos llaman el Cid. Viene de la palabra árabe Sidi, que significa señor. Es el mejor hombre que haya existido jamás. El Cid era un caballero y vasallo leal de uno de los antiguos reyes de España. Cuando el anciano rey murió, el reino se dividió entre los hijos que lo sobrevivieron, Sancho y Alfonso. El rey Sancho se quedó con Castilla, una tierra árida y azotada por el viento, que debe su nombre a los numerosos castillos fronterizos. El Cid continuó sirviendo a Castilla y a su nuevo rey como era su deber. El astuto rey Alfonso gobernaba León, pero conspiraba abiertamente para convertirse en rey de toda la España cristiana. Pronto se inició una guerra entre Castilla y León. La lucha tuvo su punto culminante en la batalla de Golpejera, donde el Cid intentó capturar al malvado Alfonso. Aunque el Cid derrotó al ejército de Alfonso, el astuto rey sabía que había otras maneras tortuosas de ganar una guerra. Alfonso convenció mediante engaños a su hermano, el rey Sancho,
para celebrar una conferencia secreta al amparo de las murallas de la ciudad de Zamora y lo mandó asesinar por la noche. Con la muerte de su hermano, Alfonso se convirtió en rey de Castilla y León y por ende el rey más poderoso de la España cristiana. El Cid no podía confiar en el rey Alfonso, pero había jurado servir a su rey y ese hombre era ahora Alfonso. Obligó al rey Alfonso a prestar juramento sobre las Sagradas Escrituras, exculpándose de la muerte de Sancho. Nervioso, Alfonso lo declaró así ante su ejército y su corte. Con esto, el Cid le ayudó a consolidar su derecho al trono ante el pueblo, porque éste confiaba en el Cid. Pero el rey Alfonso no supo apreciar el gesto del Cid. En vez de ello, comenzó a sentir rencor contra el hombre que era el mejor de sus caballeros, por haber dudado de él. Alfonso también sentía envidia y recelo por la popularidad del Cid entre los soldados y la gente del pueblo. Una y otra vez envió al Cid a batallas peligrosas de las que siempre regresaba victorioso. ¿Que cómo sé tanto acerca del mío Cid Rodrigo Díaz? Soy Jimena de Asturias, la dueña de este castillo. En el año 1075 Rodrigo y yo nos casamos en Castilla. Aquellos fueron los días más felices de mi vida. Al menos cuando no enviaban a mi esposo a luchar contra los moros. En Oriente, en Tierra Santa, solo hablan de una expansión musulmana, la de los turcos selyúcidas. Pero aquí en España nos referimos a otra, la de los moros. Habían gobernado el sur de España durante tanto tiempo que a menudo cristianos y musulmanes vivían como vecinos sin animosidad. Así sucedía en la ciudad de Toledo, que se encontraba en tierra mora, pero que estaba habitada también por cristianos. Un asesinato político había sumido a la ciudad de Toledo en una guerra civil. Viendo una posibilidad de expandir su imperio, el rey Alfonso atacó Toledo con la excusa de restaurar el orden. Dio al Cid el mando del ejército, aunque una vez más cabe preguntarse si lo que deseaba no sería ponerle en peligro. Una vez más, el Cid salió victorioso y entregó la ciudad al rey Alfonso. Moros y cristianos juntos gritaban su nombre desde las murallas de la ciudad, llamándole el Cid campeador, es decir, mi señor el conquistador. Tras casi 400 años de dominio moro, la ciudad de Toledo tenía por fin un rey cristiano. Pero Alfonso aún no estaba satisfecho. Acusó al Cid de buscar la gloria personal a expensas de la corona. Cuando oía a los campesinos gritar el nombre del Cid en lugar del suyo, se enfadaba aún más. Supe entonces que nuestra pacífica existencia en Castilla estaba a punto de terminar. El rey Alfonso envió al exilio a su más leal y capaz servidor, Rodrigo Díaz, el Cid, con tan solo su caballo Babieca. Mis dos hijas y yo nos quedamos en un monasterio en Castilla. Cuando Rodrigo y yo nos separamos, sentí como si me hubiesen arrancado una uña del dedo. Solo, Rodrigo se alejó cabalgando en el invierno castellano, pero no estuvo solo mucho tiempo. Donde quiera que fuera encontraba mercenarios y soldados deseosos de seguirlo. Pronto tuvo un pequeño ejército propio, pero el Cid no deseaba quedarse para siempre vagando por los desiertos páramos de Castilla. Necesitaba un castillo y un señor al que servir. También lo encontró, aunque en el más insospechado de los lugares. Mutamid, señor de Zaragoza, era un gobernante carismático, además de poeta y artista como muchos otros moros. Los logros culturales de los moros hacían que el resto de Europa pareciera bárbara en comparación. Mientras el Cid conversaba con el señor Mutamid en su suntuoso palacio, este comía de platos que le llegaban flotando sobre un canal interior. Mutamid otorgó ricos regalos al Cid y lo convirtió en un hombre rico. Pero el Cid, siempre leal a Castilla, le convenció para que ratificara un tratado por el que Zaragoza se convertía en parte de Castilla. Aún desde el exilio, el Cid seguía expandiendo el imperio de Alfonso. El Cid nunca luchó abiertamente contra el rey Alfonso, aunque sí lo hizo contra el conde Berenguer y otros señores españoles, que de los moros solo buscaban los tributos en oro y no estaban interesados en hacer alianzas con ellos. El conde Berenguer sería el enemigo del Cid durante muchos años.
El rey Alfonso observaba alarmado cómo las fuerzas combinadas de moros y de cristianos bajo el mando del Cid ganaban poder y prestigio. Finalmente, cuando ya no lo pudo soportar más, envió su propio ejército a Zaragoza para luchar contra los moros de Mutamid. Por mucho que le hubiera gustado ir en ayuda de su amigo, el Cid no podía desenvainar la espada contra el rey Alfonso, ya que éste seguía siendo su legítimo señor. Como el Cid no podía ayudarlo, Mutamid se vio obligado a buscar ayuda en otra parte. Contactó con los bereberes que vivían más allá del mar de Gibraltar, pero recibió más de lo que había pedido. Estos religiosos fanáticos de rostro cubierto libraban una guerra santa continua sobre las estériles dunas del Sáhara. Su líder, el fanático Yusuf, que nunca mostraba su rostro, se preparó inmediatamente para cruzar el mar hasta España con miles de hombres y camellos. El ejército del rey Alfonso sucumbiría sin duda ante esta nueva oleada de invasores. Alfonso solo hubiera necesitado mencionar que España estaba en peligro y el Cid hubiera respondido. Cuando acudió finalmente en ayuda de su rey, aplastó a los bereberes y obligó a su líder Yusuf a escapar a África. El Cid se inclinó ante Alfonso, listo para regresar a su legítima posición como campeón del rey. Pero Alfonso, enfadado por la tardanza del Cid en acudir a su ayuda, lo mandó de nuevo al exilio. Esta vez se llevó consigo a su mujer y a sus hijas. Ya me había consumido demasiados años en las mazmorras de Castilla. El Cid estaba de nuevo en el exilio, pero esta vez no había moros que le dieran la bienvenida. Vagó por los desolados parajes rocosos de Castilla preguntándose si su leyenda había finalmente terminado. Entonces sucedió algo extraordinario. Muchos mercenarios y soldados que conocían la leyenda del Cid estaban deseosos de seguirle, incluso aunque no tuviese castillo. Conforme el Cid avanzaba hacia el sur, más hombres se fueron uniendo a su ejército, tanto cristianos como musulmanes. Con el tiempo, el Cid había creado un ejército lo bastante grande como para conseguir su propio feudo. El rey Alfonso había puesto el ojo en la bella Valencia, la joya de la Costa Mora. Pero el Cid estaba más cerca y podía llegar antes. Si conquistaba Valencia, no solo estaría protegido contra las maquinaciones de Alfonso, sino que además contaría con un baluarte contra la segunda e inevitable invasión de Yusuf y los bereberes. Todo se habría desarrollado de una manera sencilla si no fuera porque nuestro antiguo enemigo, el conde Berenguer de Barcelona, eligió aquel momento para atacar al Cid. Qué abundantes les parecían los naranjales y olivares a los conquistadores que habían venido de la yerma Castilla. Valencia era un paraíso tropical lleno de palmeras, con un mercado de seda y abundantes peces y aves acuáticas. Una vez asegurado el castillo y dispuestas las defensas de la ciudad, el Cid envió a buscarnos a mí y a sus hijas. Nuestro reencuentro tuvo lugar en la torre más alta del castillo, frente a un mar que ocupaba todo el horizonte. Convertimos Valencia en nuestro propio reino, reuniendo 8.000 soldados cristianos y 20.000 moros. Era el logro más grande del Cid hasta ese momento. Estábamos fuera del alcance del rey Alfonso y el conde Berenguer estaba encerrado en las mazmorras de Valencia. Con el tiempo sería liberado a cambio de un rescate y una de nuestras hijas se casaría con su sobrino y heredero para evitar futuros conflictos. Ojalá que la leyenda del Cid hubiera terminado allí bajo las puestas de sol de Valencia, pero no sería así. Valencia se encontraba justo en el camino de la horda berebere del fanático Yusuf. Estábamos atrapados y solos en nuestro reino de Valencia. El Cid mandó inmediatamente mensajeros a los posibles aliados, pero encontró muy pocos. El reino cristiano de Aragón estaba demasiado lejos y el rey Alfonso de Castilla no parecía tener prisa en acudir en defensa del Cid. Ni siquiera podía contar con Mutamid el Moro, su antiguo aliado. Yusuf lo había exiliado al desierto del Sáhara, donde pasó el resto de sus tristes días escribiendo poemas. Durante 10 días y 10 noches los bereberes cabalgaron alrededor de la ciudad, gritando y golpeando los escudos de piel de hipopótamo con sus armas. El Cid arengó a sus tropas, rezó y planeó un contraataque. Entonces ocurrió lo impensable.
Durante un genial ataque sorpresa para arrebatarles oro y caballos a los bereberes, Rodrigo Díaz, mío Cid, fue abatido por una flecha perdida. El ataque sorpresa se convirtió en una fuga desordenada y los hombres del Cid regresaron a duras penas al castillo con su cuerpo herido. Rodrigo y yo sabíamos que no sobreviviría a la noche, pero también sabíamos que sin su Cid para dirigirlos, los soldados de Valencia no se sentirían lo bastante fuertes para enfrentarse a los bereberes. Por ello, aunque acababa de morir, até a mi marido sobre Babieca y le puse la espada tizona en la mano. Babieca era bien visible, en lo alto la ciudad de Valencia. Mi única esperanza era que los hombres no se dieran cuenta del engaño, que no se enteraran de que el Cid estaba ya muerto. Fue el crepúsculo de la España mora. El ejército berebere fue derrotado y Valencia resistió el cerco. El rey Alfonso no nos permitió enterrar al Cid hasta que pudiera asistir personalmente al funeral. Cuando llegó no quiso que lo enterráramos. En su lugar, el cuerpo del Cid fue embalsamado y colocado cerca del altar de la iglesia, sentado en un taburete de marfil que había arrebatado a los moros, cubierto de lujosa seda y sujetando en la mano izquierda su espada tizona. ¿Y quién quedó gobernando Valencia? ¿El rey Alfonso o el conde Berenguer de Barcelona? No, Valencia es mía. Soy yo, Jimena Díaz, quien reclama el trono del reino de mi marido fallecido. Y si los bereberes regresan a Valencia, es a mí a quien encontrarán al mando de los soldados de Rodrigo Díaz, el Cid campeador.够了，陌生人，你已经缠了我快3条街了。只要你答应不再这样死缠烂打，让我一个人静一下，我就回答你的问题。我会告诉你，为何像我这样的一个行尸走肉，要骑马绕行瓦伦西亚的大街。你看到山丘上的那座城堡了吗？那就是罗德里戈·迪亚兹的家，也就是摩尔人或基督徒们口中所说的罗德里戈。那是源自于阿拉伯语的赛义德，也就是主人的意思。席德曾经是一名骑士，也是一位西班牙老国王身边的侍卫。老国王去世当时，将国土分配给他的2个儿子桑乔和阿方索。桑乔王统治卡西提尔，那是一个终年狂风吹袭的荒原。席德除了继续跟随他的新主人，也尽责地在卡西提尔服务。而狡猾的阿方索王尽管只分配到里昂，却明目张胆地宣称要成为全基督教西班牙的国王。于是里昂和卡西提尔之间很快的就爆发了战事，双方冲突的最高点就在戈伯耶拉城之役，也就是席德准备活捉虽然席德在那场战役中打败阿方索王的军队，但那个狡诈的阿方索王利用召开秘密协商会议的名义，把哥哥桑乔王诱骗到沙摩拉城的城墙下，当晚就把他给刺杀了。随着他兄长的死去，阿方索同时成为里昂和卡西提尔2地的国王。然而席德实在无法信服于阿方索王，但偏偏他又发誓过要效忠他的国王。席德逼阿方索在庄严的圣殿前发誓，表明桑乔王的死与他无关。尽管在军队和法庭前面，紧张的阿方索仍旧完成了这个宣言，也因此席德仍然辅佐阿方索成为人民心目中的国王，因为众人都非常信任席德。只是阿方索王并不承认席德曾帮过他这个大忙，相反的，他对这位最伟大的骑士也始终怀恨在心。同时，阿方索也对于席德在士兵们与一般老百姓之间所受到的爱戴颇感嫉妒与怀疑。于是，他一再差派席德去打最艰苦的仗，但是席德总是能凯旋归来。我怎么知道这么多有关我的席德罗德里戈的事呢？因为我是奥地利的席妹娜，这座城堡的女主人。我和罗德里戈于1075年在卡西提尔结婚，在我丈夫还没派去和摩尔人打仗之前。在遥远的东方圣地，
人们提到回教徒扩张的帝国，只知道土耳其塞尔柱王朝，但是在西班牙说的是摩尔帝国。摩尔人统治西班牙南部这么久，却相安无事。托雷多城就是这样一个例子。它算是摩尔人的土地，却同时也是基督徒的居住地。一个政治性的暗杀活动引发托雷多城的内战。为了扩张他的版图，阿方索王假借恢复秩序之名，出兵攻打托雷多城。他下令由席德来指挥军队，虽然每个人不免怀疑是否他又一次故意要陷害席德。席德又再度凯旋回来，而且还奉上托雷多城给阿方索王。摩尔人和基督教徒们在城墙上欢呼着他的名字，而且称他为我的上主、征服者。而托雷多城则由一个基督徒国王所接管统治。但是阿方索王仍旧不满意，他以利用国家资源来寻求个人荣誉的罪名控诉席德。尤其在他听到老百姓口中喊的是席德，而不是他阿方索自己的名字时，我那时就知道惬意生活就快结束了。阿方索王将他最忠心而能干的手下罗德里戈·迪亚兹驱逐出境，只让他带着他的马巴维卡跟他走。我自己和2个女儿则被留在卡西提尔的道院。当罗德里戈离开我的时候，那感觉痛彻肺腑，而罗德里戈则一个人骑向卡西提尔冬天的寒风中。但他并未孤独太久，因为席德所到之处都有佣兵和士兵们热忱地跟随着。很快的，他便拥有了属于他自己的小军队。但席德不希望永远在卡西提尔城外的荒野中流浪，他需要一个君主和城堡来服侍。而他也在最不可能的地方找到了这样的一个君主。扎拉戈萨的君主蒙达米特是一个很有天分的领袖，他同时也是艺术家兼诗人。摩尔人在文化上的成就使其他的欧洲民族相较之下显得原始而野蛮。席德带枪投靠了蒙达米特，并且在他华丽的王宫内享用了丰盛佳肴。蒙达米特王也赐给席德许多珍贵的奖赏，使他成为一个富有的人。但是席德终究是卡西提尔忠诚的侍者，仍然说服了蒙达米特使扎拉戈萨成为卡西提尔的一部分。席德从未公开地与阿方索王正面冲突过，但他不仅和贝伦格尔伯爵交恶，同时也和西班牙境内无意和他们结盟友好的小国家敌对。贝伦格尔伯爵和席德敌对了好多年。随着席德的实力和声望日盛，阿方索王戒慎恐惧地观察着这股基督徒和摩尔人结合而成的新兴势力。最后，他派遣他的军队去讨伐在扎拉戈萨的蒙达米特军队。尽管席德一心想要帮助他的朋友蒙达米特，但是毕竟阿方索王才是他真正法统上的君主。既然席德无法帮忙，蒙达米特于是被迫寻求外援。当时他接触直布罗陀海那一边的柏柏人，对方的回应竟是出奇的好。那群直服许久的犹太教狂热分子对这横越撒哈拉沙漠的讨伐异教徒活动早就蠢蠢欲动了。他们的领袖约索夫立即召集数千士兵与骆驼横越海洋来到西班牙。阿方索王的军队在这批外来生力军的夹击下势必溃败。阿方索只需开口提到西班牙已是危急存亡之秋，席德就一定会点头帮忙。最后席德终于出手相助，柏柏人被彻底击溃，他们的领袖约索夫被迫逃回非洲去了。席德仍旧对阿方索王恭敬一如往昔，正准备返国回到他原来的职位，没想到阿方索王竟然以他太晚回国作为理由，又下令再度将他放逐。这次
他逮捕了席德的妻子和小孩。于是我在卡西提尔的地牢中憔悴郁闷了许多年。席德又再度流亡了，但这次再也没有摩尔人欢迎他。他徘徊在卡西提尔的山谷之间，不知自己的前途终将就此结束。但是一件令人振奋的事发生了，许多佣兵和骑士听说了席德的事迹，都渴望追随他，即使他没有城堡也没关系。席德一路往南去，部分基督教和回教徒，越来越多的人加入他的军队，最后席德已有足够的武力来自己开疆辟土。此时的阿方索王已把眼光放在美丽的瓦伦西亚，但席德此时距离那里更近，可以更早到达那里。只要席德征服了瓦伦西亚，则他不但可以防范阿方索的阴谋，更可以防卫以约索夫为首的柏柏人势所难免的二度侵袭。如果不是巴塞隆纳的冈特布朗格这个宿敌正好挑那个时刻反击席德，许多事早就可以展开了。这些丰盛的橘子和橄榄树林，看在卡西提尔征服者们的眼中是什么感想啊？瓦伦西亚是一个热带的天堂，四处都是棕榈树、丝绸市场以及丰盛的渔产和水鸟。席德稳固着城市的安全和防御性后，便派人来把我和小孩接了过去。我们在城堡的顶端重逢了，眼前的海景延伸到海平面的尽头。我们把瓦伦西亚经营成自己的王国，结合了8000名基督徒和2万名摩尔士兵，这是席德一生最伟大的成就。我们远离阿方索王的势力范围，而且冈特布朗格本人也被安全地囚禁在瓦伦西亚的地牢里，他终会被赎回。我的一个女儿嫁给了他的侄子，以免除未来冲突的发生。如果席德的生涯就在那瓦伦西亚美丽夕阳下画上句点，那该有多好！只可惜事与愿违，瓦伦西亚无奈是约索夫和他那群狂热激进的柏柏人前进西班牙。我们在瓦伦西亚被孤立包围了，席德立刻放出讯息，寻求可能的盟军，但不见什么回音。基督提王国亚拉冈太远，而卡西提尔阿方索王则意愿不高。即使是席德的老战友摩尔人蒙达米特也帮不上忙，因为约索夫将他放逐于撒哈拉沙漠，就在那儿他写诗度过了他的余生。柏柏人围城10昼夜，不停地叫嚣，而且用武器敲打河马皮做成的盾牌来鼓噪，但席德安抚他的士兵们，祈祷并策动反突击。这时，一个令人不敢相信的事情发生了。正当奇袭奏效，俘获了许多柏柏人的黄金和马匹时，罗德里戈，我的席德被流箭射中，奇袭转变成溃散。席德的士兵好不容易才将受重伤的他抱回古堡内。罗德里戈和我知道他撑不过那一晚，同时我们也清楚，没有席德的领导，瓦伦西亚城的士兵们绝对没有能力去和柏柏人对抗。于是，就在他咽下最后一口气的同时，我将我丈夫的身体捆绑在他的马巴维卡上，剑放在他手中，巴维卡伫立在瓦伦西亚城墙上。我的策略是让大家猜不着，以为席德还没有死。在西班牙的破晓中，柏柏人终于败退，瓦伦西亚撑过了这一次的危机。阿方索王不准许我们下葬席德，直到他本人可以到达丧礼现场。当他赶到时，他不让席德葬在地底下。相对的，席德的遗体被保存并安置在教堂祭坛的旁边，坐在一个他从摩尔人那里得来的象牙座上，身着珍贵丝绸，左手握着长剑。而谁留下来统治瓦伦西亚呢？是卡西提尔的阿方索王他自己，还是巴塞隆纳的冈特布朗格？都不是，瓦伦西亚是我的，就是我席美娜。我宣誓承续我丈夫席德的王国统治权，即使柏柏人再度回来攻打瓦伦西亚，
我就是罗德里戈的士兵们仰赖发号施令的指挥官。もうたくさん。一体どこまで私を追い回すつもり？私があの人を悼む間、そっとしておいてくれるなら、あなたの心ない質問に答えてあげましょう。バレンシアの通りを死人が馬にまたがってかけた顛末を聞きなさい。あの城がロドリゴ・ディアスの家。ムーア人もキリスト教徒も彼をエルシッドと呼ぶ。これはアラビア語のサイード、君主の意味。そう、彼は誰よりも偉大な人。シッドはカスティリア王の忠実な騎士だった。年老いた王にはサンチョとアルフォンソという2人の息子がいて、王亡き後、サンチョはカスティリアを受け継いだ。そしてシッドはカスティリアの騎士として働いた。一方、悪賢い弟アルフォンソは隣国のレオンを治めたが、イベリア半島のキリスト教国全土に君臨すべく野望を抱いていた。間もなくカスティリアとレオンの間で抗争が始まった。闘争が最高潮に達したゴルペヘラの戦いで、シッドは邪悪なアルフォンソを捕らえようとした。シッドはアルフォンソ軍を戦いで破った。だけれども、この悪賢い王は勝つための手段を選ばない。アルフォンソは内密の会談と偽って夜に山頂サモラ市の城壁の下に誘い出し暗殺した。兄の死によってアルフォンソはレオンとカスティリアを統治する王となり、大きな権力を手にした。その結果、カスティリアの王の騎士であるシッドは信頼できないアルフォンソに仕えることになった。シッドの説得で王アルフォンソはサンチョの死には一切関わっていないことを家臣たちの前で正法にかけて誓わされた。シッドを深く信頼していた王国の人々はそれを聞いてアルフォンソを王と心から認めた。けれど王アルフォンソはシッドが自分を助けたことに気づかなかった。そればかりか、最も偉大な騎士のたった一度の不信を深く根に持った。アルフォンソはシッドが兵士や人民に信頼されていることに妬みと疑いを持ち、シッドを危険な戦場に何度も送り込んだ。でもシッドはついに負けることがなかった。我がシッド、ロドリゴ・ディアスに私が詳しいのは、私がアストリアスのヒメイナ、この城の主だから。ロドリゴと私は1075年にカスティリアで結婚した。とても幸せだった。夫がムーア人との戦に駆り出されていない間は。東方の聖地ではイスラムの進出といえばセルジューク朝トルコのことばかり語られている。でもここイベリア半島にはムーア人がいる。彼らは長い間半島南部を支配するうちにキリスト教徒とも共存するようになった。例えばトレドはムーア領だがキリスト教徒も住んでいる。暗殺がきっかけでトレドの町に内乱が起き、王アルフォンソは秩序回復の名目でトレドを攻め領土にしようとした。王アルフォンソはシッドに軍を指揮するよう命じた。私にはまたしても王がシッドを危険な目に遭わせようとしているように思われた。シッドの勝利でトレドの町は王アルフォンソのものになった。ムーア人もキリスト教徒もエルシッド・カンパドール、我が君主征服者と叫んだ。400年にわたってムーア領だったトレドの町はキリスト教国となった。それでもアルフォンソは満足せず、シッドが王の手柄を横取りしたと非難した。農民たちはアルフォンソでなくシッドの名をたたえ、王の怒りを増した。カスティリアでのシッドと私の幸せな生活は終わろうとしていた。王アルフォンソは最も忠実かつ有能な部下ロドリゴ・ディアス・シッドをアイバ・バビエカに乗せて追放した。
そして私と2人の娘はカスティリアの修道院に残された。ロドリゴと離れ離れになるのは身を切られるようにつらかった。冬のカスティリアをロドリゴはたった一人馬で走り去った。でもシッドは孤独ではなかった。行く先々で傭兵や兵士が集まり、ほどなくして小さな部隊を抱えるまでになった。シッドはそのまま荒野にくすぶるつもりはなかった。彼には忠誠を誓う君主と城が必要だった。その君主も城も意外なところにあった。サラゴサ領主モタミッドは天性の指導者であり、またムーア人らしく詩作芸術にも優れていた。ムーアに比べればヨーロッパの文化はいかにも粗野だった。モタミッドの宮殿は豪華で、邸内には水が流れ、ごちそうが浮かんでいた。相談に来たシッドにモタミッドはたくさんの贈り物を授けた。しかしカスティリアに忠実なシッドはモタミッドを説得し、サラゴサをカスティリア領にした。シッドは表立ってアルフォンソ王に反旗を翻そうとはしなかったが、金を献上させることだけを目当てにムーア人に近づくベレングール伯や他の領主たちとは戦った。ベレングール伯はその後も長年にわたりシッドの敵となった。キリスト教徒とムーア人を率いて人望を増すシッドを王アルフォンソは腹に据えかね、とうとうモタミッドの統治するサラゴサに対し攻撃を仕掛けた。友人であるモタミッドを助けたい気持ちは山々だったが、シッドは自らの王アルフォンソに反旗を翻すことはできなかった。モタミッドはシッド以外の援軍を探すしかなかった。彼はジブラルタル海峡の向こうに住むベルベル人に助けを求めたが、それは予想もしない結果をもたらした。ベルベル人はサハラの砂漠に住む狂信的なイスラム教徒である。その指導者ユースフは知らせを聞くや即座に数千もの兵士とラクダを連れてイベリア半島に向かった。アルフォンソ王の軍隊は絶体絶命だった。アルフォンソ王から危機の知らせを聞くや否や、シッドは戦場に駆けつけた。現れたシッドはベルベル人を散々に打ち破り、ユースフをアフリカへ追い返した。シッドはこの手柄で国王の有志の座に返り咲くと思われた。けれどアルフォンソ王はシッドの到着が遅かったと咎め、再び追放した。今回はシッドの妻と子も捕らえられた。私はカスティリアの地下牢に閉じ込められ、長く辛い年月を過ごした。ルケーチに戻ったシッドをムーア人も今度は歓迎しなかった。シッドはカスティリアの荒野の中、自分の運もとうとう尽きたと考えた。だが驚くべきことが起こった。シッドの評判を聞いた傭兵や騎士は城がなくても彼の部下に志願してきた。南へ行くにつれキリスト教徒やイスラム教徒の兵士がどんどん参加し、シッドはその部隊で領地を切り開けるほどになった。美しいバレンシアの地はアルフォンソ王も狙っていたが、距離が近いシッドの手に入りそうだった。バレンシアを獲得すればアルフォンソの陰謀から逃れられるばかりでなく、必ずまた襲ってくるユースフとベルベル人を跳ね返すことができる。すべて順調に見えたその時、旧敵のバルセロナ伯ベレングールがこの時とばかりシッドに逆襲した。カスティリアの荒野から来た征服者にとってオレンジやオリーブの茂るバレンシアは常夏の楽園だった。市場には絹織物が並び、魚や水鳥も豊富だった。シッドは城を作り、町の防備を固めると、すぐに私と子供たちを呼び寄せた。海を見渡す塔の上で私たちは再会を果たした。私たちの王国バレンシアには
8000人のキリスト教徒2万人のムーア人の兵が集まった。彼の生涯最大の成果だった。アルフォンソ王の力もここには及ばず、ベレングール伯も地下牢に幽閉した。いずれは伯爵を解放し、私たちの娘を彼の甥と結婚させて王位を継がせよう。バレンシアの夕日のもと、シッドの物語がここで幕を閉じればどれほど良かったのだろう。でもそうはいかなかった。凶暴なユースフの率いるベルベル人がバレンシアに略奪に現れた。バレンシア王国は窮地に陥り、シッドが支援を求めても援軍は集まらなかった。キリスト教国のアラゴン王国は遠すぎたし、カスティリアの王アルフォンソは指一本動かさなかった。かつての盟友ムーア人のモタミッドさえもユースフによってサハラ砂漠に追放されていて助けにはならなかった。ベルベル人たちは10日間武器と盾を打ち鳴らし、町中で叫んで回った。一方シッドは神に祈り反撃の計画を練った。そしてあってはならないことが起きた。鮮やかな奇襲攻撃の最中にロドリゴ・ディアス、我がシッドは流れ屋に当たった。襲撃は総崩れとなり、負傷したシッドは部下の手で城へ運び込まれた。シッドの命は夜のうちに尽きた。けれどシッドの指揮がなければバレンシアの兵士はベルベル人に立ち向かえない。だから息を引き取った夫を私は愛馬バビエカに乗せ、刀剣ティソーナを握らせた。バビエカは城の前に立ち尽くした。私はトリックが見破られないように、シッドが死んだことを悟られないようにと祈った。国土回復の日は近い。ベルベル軍は崩壊し、バレンシアは攻防戦に持ちこたえた。自らシッドの葬儀に参列するために駆けつけたアルフォンソ王は、シッドを地中に埋葬させなかった。王はシッドの体を教会堂の祭壇に安置させた。ムーア人から奪った象牙の台座に腰掛け、絹の衣装をつけ、左手に愛犬ティソーナを掲げる形で、さあ残されたバレンシアの支配者は誰か。アルフォンソ王でもベレングール伯でもない、この私ヒメイナ・ディアスこそが亡き夫の王国の王位継承者。ベルベル人が再びここを襲撃することがあれば、ロドリゴ・ディアス、エルシッド・カンパドールの兵士を指揮するのはこの私なのだ。그만 좀 귀찮게 해요. 벌써 세 블럭이나 따라다니고 있군요. 그만 따라다니고 혼자 내버려 두겠다면 당신의 질문에 대답해드리죠. 왜 죽은 사람이 말을 타고 발렌시아 거리를 지나가는지 말해줄게요. 저 언덕에 있는 성이 보이죠? 저게 바로 이슬람 교도와 기독교인들이 모두 엘시드라고 칭송하는 로드리고 디아즈의 집이에요. 엘시드란 영주를 뜻하는 아랍어 세이드에서 온 말이죠. 엘시드는 역사상 가장 위대한 인물이에요. 엘시드는 옛 스페인 왕의 기사이자 충성스런 봉신이었습니다. 왕이 죽자 2명의 왕자 산초와 알폰소가 스페인 왕국을 서로 나눠 가졌어요. 산초 왕은 국경 부근에 성이 많은 불모의 강풍지대 카스티아를 통치했죠. 엘시드는 신하의 도리에 따라 카스티아의 새 왕을 섬겼습니다. 교활한 알폰소 왕은 레온을 다스렸지만 공연히 스페인을 전부 차지하려는 계략을 세우곤 했죠. 카스티아와 레온 간에 곧 전면전이 일어났습니다. 전쟁은 엘시드가 사악한 알폰소를 생포하려 한 골페헤이라 전투에서 절정에 이르렀죠. 전투에서 엘시드에게 패하기는 했지만 교활한 알폰소 왕은 다른 방법으로 이길 수 있다는 것을 알고 있었어요. 알폰소는 사무라의 성벽 아래서 비밀 회동을 하자고 향인 산초 왕을 유인한 후 암살자를 시켜 한밤중에 그를 살해했습니다.
산초 왕이 죽자 알폰소는 레온과 카스티아를 모두 통치하는 스페인의 가장 강력한 왕이 된 것이죠. 엘시드는 알폰소 왕을 믿지 못했지만 그에게는 신하로서 왕을 섬겨야 할 의무가 있었죠. 이제는 알폰소가 왕이었고요. 엘시드는 알폰소 왕에게 산초 왕의 죽음과 아무 관련이 없다는 것을 성스러운 유물의 이름을 걸고 맹세하도록 요구했어요. 알폰소는 군대와 신하 앞에서 마지못해 자신의 결백을 선언했죠. 엘시드는 이렇게 함으로써 자신을 따르는 사람들의 마음속에 알폰소가 진정한 왕이라는 생각을 심어주려 한 것이었죠. 하지만 알폰소 왕은 엘시드가 자신을 도와줬다는 것을 모르고 있었습니다. 오히려 자기를 의심했다는 이유로 그에게 반감을 품었어요. 게다가 알폰소는 병사와 백성들 사이에서 큰 신뢰를 얻고 있는 엘시드를 시기하고 의심했죠. 그래서 그는 끊임없이 엘시드를 혹독한 전선으로 내몰았지만 엘시드는 그럴 때마다 항상 승리를 거두고 돌아왔어요. 엘시드 로드리고 디아즈에 대해 어찌 그렇게 잘 아느냐고요? 나는 이 성의 안주인인 히메나입니다. 로드리고와 난 1075년 카스티아에서 결혼식을 올렸죠. 어쨌든 남편이 무어인과의 전투에 파견되지 않았을 때였으니까 그때가 내 생애에서 가장 행복한 나날이었습니다. 멀리 동쪽에 있는 성지에서는 이슬람교 세력이 셀주크 투르크족뿐이라고 하더군요. 하지만 이곳 스페인에는 무어인이라는 또 다른 이슬람 교도가 있었어요. 스페인 남부는 아주 오래전부터 무어인의 지배를 받아왔기 때문에 기독교인과 이슬람 교도들이 이웃처럼 서로 다정하게 지냈어요. 톨레도라는 도시도 마찬가지여서 비록 무어인의 지배를 받고 있었지만 기독교인도 많이 거주하고 있었죠. 이러한 상황에서 정치적 암살 사건이 발생하자 톨레도는 내란에 빠져들었죠. 알폰소 왕은 이를 제국 확장의 기회로 삼아 질서 회복이라는 미명 아래 톨레도를 공격했습니다. 알폰소 왕은 엘시드에게 군 지휘권을 맡겼어요. 하지만 사람들은 알폰소 왕이 또다시 엘시드를 위험에 내몰기 위해 그러는 것이 아닌가 의심했죠. 엘시드는 톨레도를 알폰소 왕의 영토에 편입시켰어요. 무어인과 기독교인들이 한마음이 되어 엘시드의 이름을 크게 외쳐댔죠. 정복자 영주라는 의미의 엘시드 캄페아도르라는 새 별칭을 얻은 것도 이때부터였습니다. 톨레도는 400년 가까운 무어인의 통치 끝에 기독교를 신봉하는 왕의 지배를 받게 된 것이었죠. 하지만 알폰소는 만족하지 못했어요. 더구나 그는 엘시드가 왕권을 찬탈하려 한다고 의심하기 시작했죠. 농민들이 엘시드의 이름을 외쳐대는 것을 보고는 더욱 분노했습니다. 그 모습을 보고 카스티아에서 행복했던 우리의 삶이 곧 끝날이라는 것을 예감할 수 있었죠. 알폰소 왕은 가장 충실하고 유능한 신하인 로드리고 디아즈를 추방했습니다. 그를 따라간 것은 그의 애마인 바비에카밖에 없었죠. 나와 두 딸은 카스티아의 수도원에 남게 되었어요. 로드리고와 헤어지자 나는 마치 손톱이 뽑혀나가는 듯한 고통을 느꼈습니다. 로드리고는 한겨울에 카스티아에서 홀로 방랑 생활을 했어요. 하지만 방랑 생활은 그리 오래가지 않았어요. 어디를 가든 용병과 병사가 엘시드를 따르려 했기 때문이죠. 얼마 되지 않아 그는 작은 군대를 소유할 정도가 되었어요. 엘시드는 카스티아의 황무지를 평생 떠돌아다닐 인물은 아니었거든요. 그 사람은 자신이 거주할 성과 섬길 영주를 찾아다녔죠. 그러다 전혀 예상치 못한 곳에서 원하던 바를 이루게 되었습니다. 사라고사의 영주인 모타미드는 재능이 뛰어난 지도자이기도 했지만 다른 무어인과 마찬가지로 시인이자 예술가였어요. 무어인의 문화적인 업적은 정말로 대단해서 다른 유럽 민족들은 마치 야만족처럼 느껴질 정도였죠. 엘시드는 화려한 궁전에서 산의 진미를 맛보며 모타미드 영주와 함께 지냈습니다. 모타미드에게서 받은 값비싼 선물들 덕에 엘시드는 부자가 되었죠. 하지만 엘시드는 여전히 카스티아를 섬기는 충실한 신하였습니다. 그는 모타미드를 설득해서 조약을 비준했고 결국 사라고사를 카스티아 영토에 편입시켰습니다. 엘시드는 알폰소 왕과는 한 번도 대적하지 않았지만 무어인으로부터 곡물로 금을 받는 데만 혈안이 되어 있고 동맹을 맺는 데는 관심이 없던 베렌게르 백작 같은 스페인 영주들을 증오했습니다. 베렌게르 백작은 수년간 엘시드와 적대 관계에 있었죠. 알폰소 왕은
엘시드의 병력이 점점 강해지고 명성을 얻자 불안해지기 시작했습니다. 결국 더 이상 참지 못하고 모타미드의 무호인을 공격하기 위해 사라고사로 군대를 파견했죠. 엘시드는 오랜 친구인 모타미드를 돕고 싶은 마음이 굴뚝 같았지만 여전히 주군으로 섬기고 있는 알폰소 왕을 향해 검을 들 수는 없었죠. 엘시드의 도움을 받을 수 없게 되자 모타미드는 다른 곳에 도움을 요청할 수밖에 없었습니다. 결국 지브롤터에 넘어 거주하고 있던 베르베르인에게 도움을 요청했는데 이 일은 생각했던 것 이상의 결과를 초래했습니다. 이들은 불모의 사하라 사막을 가로질러 끊임없는 성전을 치르고 있는 베일에 가려진 광신도 집단이었어요. 단 한 번도 자신의 얼굴을 드러낸 적이 없는 유서프라는 이들의 지도자는 수천 명의 병사와 낙타 부대를 이끌고 대양을 건너 스페인으로 쳐들어갈 준비를 갖추었어요. 알폰소 왕의 군대는 새로운 침략자의 공격에 무너질 것이 확실했죠. 알폰소로부터 스페인이 위험하다는 말을 듣기만 했더라도 엘시드는 곧바로 도우러 갔을 거예요. 어쨌든 엘시드는 결국 자신의 왕을 도우러 갔고 베르베르인을 대파했죠. 그들의 지도자인 유서프는 아프리카로 도망갈 수밖에 없었죠. 엘시드는 알폰소에게 허리 굽혀 인사했고 마땅히 자신의 자리인 왕의 챔피언으로 복귀하고자 했습니다. 하지만 알폰소 왕은 엘시드가 좀 더 일찍 도우러 오지 않았다며 붕괴했고 유배지로 돌아가라고 명령했죠. 더구나 이번에는 엘시드의 처자인 나와 우리 애들까지 구금했죠. 나는 여러 해를 카스티아의 지하 감옥에서 보내야만 했습니다. 엘시드는 다시 유배되었고 이번에는 환영해줄 무호인도 없었습니다. 황량한 카스티아의 암벽 사이를 방랑하면서 그는 자신의 화려한 영웅담이 여기서 끝나는 것이 아닌가 낙담하고 있었죠. 하지만 놀라운 일이 벌어졌어요. 엘시드의 소문을 듣고 여러 용병과 기사들이 빈털터리인 그를 따르겠다며 나섰죠. 엘시드가 남쪽으로 이동해 갈수록 기독교인들과 이슬람교도를 가릴 것 없이 수많은 사람들이 그의 군대에 가담했습니다. 결국 엘시드는 스스로 봉투를 읽을 수 있을 정도의 대규모 군대를 얻게 되었죠. 알폰소 왕은 무호인 영토의 연안에 있는 발렌시아라는 아름다운 도시를 노리고 있었습니다. 하지만 엘시드가 그보다 더 가까이 있었기 때문에 먼저 도착할 수 있었죠. 엘시드가 발렌시아를 얻을 수 있다면 알폰소의 음모를 피할 수 있을 뿐만 아니라 곧 다시 닥쳐올 유서프와 베르베르인의 2차 침략에 맞설 보루도 확보하는 셈이었죠. 하필 이때 오랜 숙적인 바르셀로나의 베렌게르 백작이 엘시드를 공격하지만 않았더라면 이 일은 쉽게 풀렸을 거예요. 황량한 카스티아 출신의 정복자들에겐 오렌지 숲과 올리브 나무가 너무나 풍족해 보였습니다. 발렌시아는 야자나무 숲과 비단 시장이 있을 뿐 아니라 물고기와 물새가 가득한 열대의 낙원이었죠. 엘시드는 성부와 도시 방어를 공고히 한 후 나와 아이들을 데려왔어요. 눈앞에 온통 바다만이 내다보이는 성의 맨 꼭대기 탑에서 우리는 제외의 기쁨을 누렸습니다. 8,000명의 기독교인들과 2만 명의 무호인으로 군대를 편성한 우리는 발렌시아를 왕국으로 발전시켰습니다. 엘시드의 업적 중에서 가장 위대한 일이었죠. 우리는 알폰소 왕의 세력권 밖에 있었고 베렌게르 백작은 발렌시아의 지하 감옥에 갇혀 있었어요. 때가 되면 베렌게르 백작의 몸값을 받고 풀어준 다음 우리 딸 하나를 그의 조카이자 후계자에게 시집을 보내 앞으로 평화를 도모할 예정이었죠. 엘시드의 영웅담이 발렌시아의 저녁 노을 아래 막을 내렸다면 좋았겠지만 그렇지 못했습니다. 유서프와 베르베르인들이 진군하는 길에 발렌시아가 있었기 때문이었죠. 우리는 발렌시아 왕국에 갇힌 데다 우군도 없었습니다. 엘시드는 동맹을 맺을 만한 곳에 정가를 보냈지만 실제 도움을 줄 수 있는 곳은 없었습니다. 기독교 왕국인 아라곤은 너무 멀리 떨어져 있었고 알폰소 왕은 엘시드를 도울 마음이 없었죠. 절친한 친구인 모타미드에게도 도움을 받을 수가 없었습니다. 모타미드는 유서프에 의해 사하라 사막으로 추방당한 후 시를 쓰며 여생을 보내고 있었죠. 베르베르군은 열흘 밤낮을 쉬지 않고 하마 가죽으로 만든 방패를 두들기면서 소리를 질러댔습니다. 하지만 엘시드는 아군을 진정시키고 기도를 올리며 반격을 계획했어요. 그러다 믿지 못할 사건이 일어나고 말았습니다. 베르베르군의 금과 말을 포획하기 위한 기습 공격 도중 엘시드가 화살에 맞고 만 것이었어요. 기습 공격은 완패로 끝났고 병사들은 부상당한 엘시드를 데리고 가까스로 성으로 후퇴했습니다. 로드리고가
그 밤을 넘기지 못할 것은 우리 둘 다 알고 있었죠. 그리고 엘시드가 없으면 발렌시아의 병사들이 베르베르 군의 공격에 버틸 수 없을 것이라는 것도 예상했습니다. 그래서 전 이미 숨을 거둔 남편을 그의 해마인 바비에카 위에 끈으로 묶은 다음 티존이라는 그의 명검을 손에 꼭 쥐어줬죠. 바비에카는 그 상태로 발렌시아 성벽 위에 서 있었습니다. 저는 제발 아군 병사들이 내 속임수에 넘어가서 엘시드가 죽었다는 것을 알아차리지 못했으면 하고 바랄 뿐이었습니다. 그것이 바로 무어인 스페인의 종말이었어요. 베르베르군은 후퇴했고 발렌시아는 포위에서 벗어났습니다. 알폰소 왕은 자신이 직접 장례식에 참석하기 전에는 엘시드를 묻지 못하게 했습니다. 그는 이곳에 도착한 후 엘시드의 공적을 되새기기 위해 땅에 매장하지 않겠다고 선포했습니다. 대신 화려한 비단 옷을 입고 왼손엔 그의 명검 티존을 쥐고 있는 엘시드의 시신이 생전에 그가 무어인에게 빼앗은 상아띠 위에 안치되어 교회 재단 근처에 보존되었죠. 그럼 이제 누가 남아서 발렌시아를 통치하느냐고요? 카스티아의 알폰소 왕이나 바르셀로나의 베렌게르 백작이냐고요? 천만에요. 발렌시아는 내가 통치합니다. 나 히메나 디아즈가 죽은 남편의 왕국을 통치합니다. 만약 베르베르인이 다시 발렌시아로 쳐들어온다면 그때는 내가 엘시드의 병사들을 이끌고 그들을 상대하겠어요.